Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Раико Кирилл-иԥа Шьакаиа ихыҵит 70 шықәса. Ари амш сара смаҭацәа ианысгәаладыршәо ыҟоуп, мамзар ус иазгәасҭаӡом, иҳәоит иара. Раико Шьакаиа иԥсҭазаара аиҳарак азикит аклассикатә шәаҳәара. 70-тәи ашықәсқәа рзы Кәтол ақыҭа ашкол даналга анаҩс дҭалоит амузыкатә ҵараиурҭа. Аҟазара аганахьала ашәаҳәарагьы злоу иалырхуан, ҳаныхәыҷқәаз ашкол аҿы ашәа ҳҳәон, егьон. Убрантәи хәыҷы-хәыҷла нас иара ақыҭа рҿы аколхоз хор ҳәа иҟан, убра ашәа ирҳәон Костиа. Уантәи хәыҷы-хәыҷла, хәыҷы-хәыҷла абас агәыбылра шьҭысхын, нас иара Костиа Ченгелиа аҵарахьы уаароуп иҳәеит. Дыԥсхьеит, рыцҳа, уи ихьӡ нас исгәаламшәаргьы ҟалаӡом. Кваранӡиа Андреи ҳәа дыҟан, аибашьра ианалагоз аҽныҵәҟьа дыршьит. Уи са саҵкыс деиҳабын, иара арахь дҭалахьан. Убри сааигеит абрахь, уара, нас ақыҭаҿы ишәымдыруеи, нас сахьцо сахьаауа иаҟара ибзианы издыруагьы ус ыҟаӡамызт. Кәтол иааӡаз арԥыс ақыҭаҿы еиҿкааз ахор аҟны ашәа зҳәоз, еиҳа игәы зызцоз жәлар рашәақәа ракәын, аха анаҩс агәыбылра изаатуеит иахьа уажәраанӡа инапы злаку аклассика ажанр. Иаҳа исзааигәаз ажәлар рашәақәа ракәын. Аха ара санааи, ари амузыкаҿы аклассикагьы нас акапеллахь уааи ҳәа сарҳәеит. Аха акапелла ашәа шырҳәоз зынӡа исгәаԥхаӡомызт. Уа бжьы рацәала иҟоуп ашәаҳәара. Са сзыҳәан ақыҭа иалҵыз, нас, аԥхьаӡа уиаҟара исцәыцәгьан, исцәуадаҩын, уиаҟара бзиа избогьы сыҟаӡамызт, аха хәыҷы-хәыҷла, хәыҷы-хәыҷла, нас санашьцыла, аиаша шәасҳәап, аклассика классикоуп, уи нас аҟазара иҳараку ҳәа иԥхьаӡоуп уи. Раико Кирилл-иԥа иԥшәмаԥҳәыс, Аԥсны жәлар рартист Манана Шамԥҳаи иареи ашәа рҳәоит Аԥсны аҳәынҭқарратә хортә капеллаҿы. Ҳарҭ ҟазшьала ҳаиԥшымзаргьы, ҳаидызкыло рацәоуп, иҳәоит иара. Ҟазшьала зынӡа ҳаиԥшӡам. Аха са сгәанала, ариаҟара жизненный опыт ҳәа рымҳәои, ариаҟара нас аус, уара, иара абри аҟазара акәымзар, ишыҟалоз сыздыруам наҟ-наҟтәи ҳаԥсҭазаара. Аҟазара уеиднакылоит. Ҳаиднакылоит, џьарак аус аҳуан, гастроль ҳцозар ҳаиццон усҟан, мызкы, мызки бжаки, ҩымз ҳанцоз ыҟан, уажәы џьаргьы ацара ыҟаӡам. Аҟазара знапы алаку аҭаацәа рыхшара изалшомызт уахь рхы кыдырымҵар. Рыԥҳа Асида дшәаҳәаҩуп, рԥа Руслан дактиоруп. Ҳтәыла иқәынхо зегь реиԥш Раико Кирилл-иԥа ари амш азы игәаҳәара акоуп: Аԥсны аԥхьаҟатәи аԥеиԥш, аҭынч ԥсҭазаара. Абра унхозар, згәы мблуа уаҩ дыҟаӡам. Ишцац ицалааит ҳәа ус исыздыруам, сара зықәлоу, уаҵәы иҟалари, уаҵәы ашьҭахь иҟалари ҳәа умхәыцуа уалагар, абри зегьы нас изхысҳәаауа, абри хәыҷык ауаа еидызкыло, абри аибашьра ианалагаз рнапы еикәыршаны ишыҟаз еиԥш, абри есқьынагь сара нас анцәа сиҳәоит, абас иҟало, абри заамҭа анцәа исирбааит сыԥсы ахьынӡаҭоу ҳәа абас сҳәалоит. Ҳара аиубилиар ари амш идныҳәало изеиӷьаҳшьоит арҿиара аус аҿы аихьӡарақәа. Асмаҭ Гәниаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.